plosio a diwedd wythnos arall, croeso chi yma. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi wrth i mi rannu rhyw fyfyrdod arall. Rwan, mae iaith fyw yn newid yn gyson. Mae yna eiriau sy'n diflannu trwy beidio gael ei defnyddio, a mae geiriau newydd yn cael ei bathu yn aml. A dynod o'r blaen, mi ddoes i ar draws gair na weles i ohono fo erioed o'r blaen. Gair Saesneg, bandwagoning. Wan, da ni gyd yn dall be di'r ystyr yn tydyn ni, achos da ni gyfarwydd ar ymadrodd, jumping on the bandwagon, a mae rhywun wedi gwneud berf allan o'r ymadrodd. Y tueddiad ydy, wrth gwrs, ydy, wel, pan mae yna rhyw syniad neu rhyw arfer wedi dod yn fwy poblogaidd, mae eraill yn mynd i arddel yr un syniad. Yn aml heb feddwl y peth trwodd, ond yn credu rywsut bod hi'n fanteisiol iddyn nhw ddangos bod nhw yn arddel yr un peth. A mi gwleidyddiaeth mi gawch chi, os oes yna un gwleidydd wedi gwneud rhywbeth sydd ddim yn iawn, yna mae llu o wleidyddion eraill yn neidio i fyny i gondemnio'r cyfan. Wrth gwrs, nid jyst gwleidyddion sydd wrthi. Yn y dyddiau ni'n sicr mae yna dipyn o bandwagoning yn digwydd. Cymwch i'r trafod ar yr hinsawdd. Yn sydyn, mae pawb eisiau bod yn wyrdd. Ond peidiwch meddwl y mod i yn dibrisio'r angen am daclo problem yr hinsawdd. Yn wir, yn ôl y 1972, bron hanner can mlynedd yn ôl, mi o'n i'n cymryd rhan mewn cynhadledd, lle roedden ni'n trafod dulliau gwahanol o gynhyrchu ynni trwy ddefnyddio egni'r haul, trwy ddefnyddio egni'r gwynt a'r moroedd a thaclo llygredd. Ar bryd hynny, doedd neb yn cymryd rhyw lawer o sylw. Oedd y gwleidyddion yn deud bod o'n rhy ddrud, pobl eraill yn meddwl bod ni'n rhyw fanatics reit od. Ond erbyn heddiw, wel, mae'r gwleidyddion i gyd yn trafod y broblem. Mae'r hysbysebion ar y teledu gyda'r cwmnïau mawr i gyd yn ceisio perswadio ni bod nhw yn cyfrannu tuag at gwella'r broblem. Mae yna neidio ar y bandwagon. Does dim ond angen i ryw achos ddod i'r amlwg, ac yn sydyn mae pawb am ddangos i bod nhw'n cadw i fyny efo ysbryd yr oes. Wrth gwrs, mae'r eglwys yn gallu gwneud hyn hefyd. Mae yna eglwysi dyddiau hyn yn gosod arwyddion y tu allan yn cyhoeddi'r byd i bod nhw yn eco-friendly church. Dro arall, mae eglwysi wedi dilyn rhyw ffasiynau. Dwi'n cofio un adeg pan oedd yna lot o sôn am bethau gwirthiol arwyddion ar rhyfeddodau. Oedd pawb eisiau dangos bod o'n digwydd yn ei eglwys nhw. Wedyn gawch chi eraill yn fyny, wel na di'r gwirthiol ddim yn gallu digwydd. Does neb yn mynd i gredu'r atgyfodiad yn hoes ni. Fel tasau'n wir credu mewn atgyfodiad yn rhywfaint haws yn yddi'r Testament Newydd. Doedd o'm yn digwydd o bob dydd y pryd hynny yn agwedd. Rwan, tra bod rhaid i ddilynwyr Iesu Grist fod yn ddinasyddion cyfrifol, a mae angen rhoi sylw i nifer o achosion, rhaid i ni fod yn ofalus. C.S. Lewis ddydodd fod unrhyw un sydd wedi priodi ysbryd yr oes yn fuan mynd i ffeindio fod o'i hunan yn ŵr gweddw. Mi ddyle fod yna gysondeb ym mywyd yr eglwys. Gysondeb sy'n golygu na chaiff cariad atgyddyn i esgyluso mewn unrhyw oes, na hyd yn oed stiwardiaeth o'r ddaear ei hednoddau. Oes mae'n achosion arbennig yn codi o dro i dro fel y brwydro nath William Wilberforce yn erbyn caethwasiaeth. Ond nid dilyn ffasiwn yr oes oedd o, mynd yn erbyn ffasiwn yr oes yn te. Mae yna nodyn gwahanol sydd fod yn seinion fwyaf clir oddi wrth yr eglwys yn gyson. Yn Jerusalem, mi gododd yna achos o ynghyfartaledd ymhlith dilynwyr Crist yn fuan iawn yn ei hanes. Mi oedd yna rai llodion a gweddwon yn cael ei esgyluso, achos i bod nhw ddim yn dod o wlad Israel, oedden nhw'n dod o ryw wledydd eraill, ond oedden nhw'n cael ei esgyluso wrth i arian a bwyd gael ei rannu i'r gweddwon. Be nath yr arweinwyr? Wel, mi ddaru nhw ddewis 7 o ddynion i ofalu am hyn, ond roedden nhw yn mynd i roi sylw i rhywbeth arall. Nid yw'n addas yn bod ni'n gadael gair Duw i weini wrth fyrddau. Fe ddaru nhw ddweud, fe barhawn ni'n ddyfal yn y gweddio ac yn wasanaeth y gair.
Oedden nhw'n gwybod iddyn nhw gael comisiwn oddi wrth ddiw i ddwyn neges oddi wrtho'r byd. Neges sydd yn berthnasol nid i un oes ond i bob oes. Bellach ymlaen, fe ymwelodd Paul, yr apostol a Chorinth, dinas lle oedd llu o problemau cymdeithasol, gormes, anhegwch, ac wrth sôn am ei ymweliad, fe ddydodd o iddo beidio gwybod dim yn eich plith ond Iesu Grist, ac yntau wedi groeshoelio. Y gwir ydy fod y byd hwn yn mynd heibio, a'i bethau. A mae gan yr eglwys neges wedi hymddiried iddi na ddowchio hyd iddi unrhyw le arall. Neges am waredwr wedi roi i ni, a hwnnw'n dod nid i achub hinsawdd yn byd mor bwysig ydy hynny, ond wedi dod i ddwyn cymyd rhyngddo ni a'n creawdwr, ac i roi bywyd tragwyddol i bawb sy'n mentro'i hunain i'w ofal. A dyna pam na allwn ni grwydro'n bell oddi wrth groes Calfaria. Feder yr eglwys ddim fforddio bandwagonio. Os ydy hi am gael ei adnabod yn gyntaf fel bod yn eco-friendly neu'n unrhyw beth heblaw, eglwys y Crist gafodd ei groesoelio a'i atgyfodi ar y trydydd dydd, yna mae wedi colli'r dydd. Nid cymryd yn chwythio gwmpas gan bob awel dysgeidiaeth ydyn ni i'w wneud, ond cyhoeddi yn eon newyddion chwyldroadol am fywyd newydd i ni, trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Arwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni yn troi ata ti yn ymwybodol bod yn byd ni yn wynebu pob math o wahanol broblemau, a da ni ddiolchgar am bobl sydd yn ymgydymu ar problemau hyn. Ond arglwydd, da ni hefyd yn sylweddoli mae problem ddyfnaf ddynoliaeth ydy cyflwr yn calonnau ni, bod pobl wedi ei hymddieithrio oddi wrth i ti. A da ni mor ddiolchgar fod wedi trefnu ffordd i ni gael maddeuant trwy i un ddod, i fod yn un ohono ni ac eto yn fwy nag un ohono ni. Y Duw wedi dod yn ddyn, y Gair wedi dod yn gnawd i fyw yn plith ni, i farw drosto ni, i atgyfodi yn goncwero'r angair y trydydd dydd ac i esgyn i'r nef. A da ni'n diolch fod pawb sy'n rhoi i ffydd yn hwn yn cael bywyd newydd. Helpa ni Dduw Tad i fod yn ddinasyddion cyfrifol, ond helpa ni hefyd i gyhoeddi'r neges hon yn eofn, i fyd sydd ar goll ac mewn tywyllwch heb Grist. Amen. Diolch i chi am wrando. Mi ddoi nôl wsos nesaf sydd Dyw'n caniatáu efo myfyrdod arall. A dwi wrthi'n paratoi ar hyn o bryd cyfres o fyfyrdodau ar gyfer yr advent, a pan ddaw'r advent, mi fyddai yn rhoi rhyw fyfyrdod byr yn ddyddiol ar eich cyfer. Mae yn ddoi hunan drysor mwy nag sy'n yr un dalon, fe brynodd i mi fwy na